Muy buenas noches, mis queridos amigos. Buenas noches o buenos días, buenas tardes, la hora que van a ver este video, ¿va? Esperando que les vaya a gustar. Y pues aquí decidimos hacer algo aquí con las chicas, ¿va? Campamento. Ocurrencia. No, una diversión, digamos. Sí. ¿Verdad? Para desanimar, ¿cómo? Desaburrirnos un poquito más. Pues aquí estamos con Marielita y Lucy, ¿va? Y Yuli, aquí está. Yulisa se llama, ¿verdad? Acompañando, sí. Sí, aquí nos está acompañando. Venimos a juntar juegos, que saber qué vamos a hacer. Para hacer café. Hacer café. Pero ya se está juntando, miren. Sí, ya se está juntando. Ya. Pues hay que saber quién va a explicar qué vamos a hacer. Saber cómo se le llamará esto, como prolongamos un... Prolongamos. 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 Prolongamos uno. Yo pensé que no iba a decir. Hagamos un prolongamos. Un progamo, dijo ella. Prolongamos. Sí. Nos miramos ahí, va. Sí, aquí se mira un poco, pero se mira. Bueno, al menos yo no me miro que estoy detrás de Lo cámara. que pasa es que aquí venimos, Marielita nos dijo de que ella quería hacer unos angelitos asaditos en el... Ajá. En el juego. Ajá, que es un día de campo, que cosa que estamos aquí adentro. de la Sí, casa. así es. Aquí estamos adentro de la casa, ¿va? No nos hemos ido, pero como es un patio largo la casa de ella, ¿va? Y pues aquí decidimos estar, ¿va? Porque tampoco no podemos, bueno, al menos a ella no la dejan salir retiradamente, ¿va? Pues aquí estamos. Así es. Por eso venimos aquí, aquí lo estamos haciendo. ¿Y los angelitos, Luz? ¿Y esto? Ah, ¿Los angelitos? Ahí está. allá están los ángeles. Ah, ya están los angelitos aguardaditos. Ya Que para... esta no es la primera vez. Bueno, La primera vez. A mí es mi primera vez, ¿va? mío también. Igual a mí. A ver cómo nos salen los angelitos sumados. Ay, pues, Yo digo yo que agarre un poquito la leña para que así tenga, que se salga todo el humo que tiene lo que es el... Sí. Bueno, ahí dejen sus comentarios, ahí cómo lo dejamos. Sí, hay su like y su comentario. No sé si se hace, no sé, ¿verdad? Pues aquí nosotros esperando que les vaya a gustar este video, ¿va? Así es. Que aquí Marielita lo hizo con mucho amor, ¿va? Para compartirles un momento Sí. de ella con ustedes, ¿va? Así es, así es. Aquí nosotros tuvimos... Así miren como la Yuli carga unos caitíos, nada que ver. Nada que ver. Esta es la Mariela, creo. No. Ah, sí. Ah, sí, pues. Caitíos, nada que ver. Pero la cara que tiene caite, ¿va? Sí. Hay unas que no... Bueno, sin ofender a nadie, ¿va? No, ya lo dijiste ya. Sin ofender a nadie, pero... Bueno, al menos a mí sí me gusta estar descalza en mi casa. Yo igual descalzo me mantengo en mi casa. Solo descansan. Sí. Solo para que se Yo vea en cuando el salgo- video de que tenemos puesto caite lo usamos. Pero nosotros descalzo andamos. Bueno, al menos yo igual en mi casa descalzo. Sí. Yo igual. Solo yo cuando salgo en el patio. Ahí sí Ahí ponemos el con caite. Ujú. Pues Sí, sí. así es. Bueno, yo creo que ya, ¿verdad? Hay alambre aquí, ya me voy a ocurrir un terrible accidente. ¿Qué? Te fui yo con el alambre, pues. Bueno, pues, hoy sí vamos a apoyar. Agarras la... Hay diferentes algoditos. Angelitos. Hay diferentes, ¿verdad, Mariela? Deberían de comprender. Miren amigos, este es el angelito. El angelito. Aquí estoy, aquí hay otros. Hay otras clases. Esas son de ¿cómo se llama? Tornillito, ¿verdad o no? Sí. ¿Eso es tornillito? Sí, porque se mira puro tornillito. Yo creo que lo hacemos porque sin el juego se nos va a apagar. Mejor para... no, No, así se tiene que ser, ¿verdad? Ay, ya me iba a quitar los kites yo para agacharme así. Ay, mierda, me primera chamba. Ay, no Bueno, sé. para nosotros sí es primera vez. Sí. Compréndelo. Ya, nativo. Trompeta.
Otro payaso especial que ni hablar podemos ya. Mira, hacemos malvavisco. Ya se está dando, ve. Ya va. Ya. Ay, no miren a mí todo humado que da. Ay, mi boca. ¡Ay, Dios! Pero probarlo, mamá, si está feo. Humado sí está. No, está bien rico. Bueno, no, sí está rico. ¡Ay, se jaló un huevo! Sí, se jala huevo. ¿Y qué tal este? Ay, me asustaste. ¡Ay, miren cómo quedó! Más tan rico. carbón. Maldito. La Mariela entonces se paró. Es que así dijo Carlos. ¡Ay, no! Miren, chicos, cómo quedó el malvavisco. A mi Mariela, Mariela le viste un video donde el Carlos se peleó con el David Manía y dice, mandito, ¿qué dice? Así dejo. Así digo Carlos. Pucha, así de aguado se pone el angelito, ¿ves? Es que ese es puro, como dijera yo, como puro hule, ¿verdad o no? Sí, es puro hule. O sea, se deshace rapidito. Maldito, ¿cómo es maldito? Mandito, ¿qué? Dijo el Carlos. Bueno, yo voy a asar uno para la estrella. No, Está bien, está ahí. está rico, Mario, igual que el elote. Ay, solo que se quemó. No importa, que más rico. Ay, Dios. Pucha, quema la boca. Ah, pero Marielita, ¿y de dónde se quiere salir la boca? Está rico, Mariela, a lo mejor te voy a dejar que con más te puedes ligar. Yo digo que sea poquito lo aso. Se pegan a la boca. Sí, Antes, no, ¿cómo en la son? boca no, en los dientes creo yo. No, en la boca yo. ¿Cómo está, Yuli? Está calidad, ¿Está ¿verdad? calidad? Que me quedé sentada. A mí hasta me iba a quemar por eso. Chilay. No, pues ahí. Qué rico están los algoditos. Angelito, va. En la estrella yo miro yo que vos. Ya no quiero, nena. ¿Quieres? Ando como que empachada. Tengo. Ay, no. Ya me comí 5. Por eso siento. Qué pecado comí. No Pues sé sí. si así se arregla eso o no. Ahí tienen sus comentarios, ¿verdad? Sí, ahí solamente ustedes si así lo arreglan o lo arreglan como dije yo, ¿ves? Como en otra manera, ¿va? ¿O no? Así se Pues dice. así es. En otra manera, ¿va? Y solamente dejan sus likes y sus comentarios. Ay, me quemé mi lengua. Vamos a Y probar pues- uno de los grandotes. El grandote, ¿vas a probar, Mariela? Vamos a probar uno. Lucy. De los grandototes. Grandototote. ¿Qué te va a gustar? ¿No te gustó a ti, pues? Yuli, ¿no te gustó a vos? ¿Eso estoy a probar la grande? No, No. no, gracias. No te digo que como que estoy empachada, pues. Deberías de ir a ver. ¡Ay! ¡Tremenda, terrible accidente! ¡Antramanda! Me hace reír en el culo. Bueno, pues nosotros esta es... Ay, eso sale más bonito. ¡Ay! ¡Ay, Dios! No, asarlo más, tal vez queda más bonito. Salió todo negro. Sí. Pero así bien rico. Mira, Mariela. Para que se cosa. Escucha, esos son evangélicos. Ajá, soy evangélico. Evangélico, Lo sí. siento mucho, miren cómo salió el mío. Yo digo que sí, Mariela. ¿Había bastante o no? Escucha esa. ¿Había bastante gente o no? Llegando. Llegando. Empezando estaba. Hay venta de cosas. Venta de... Ay, yo solo sentí el olor del churrasco a la gran me agarró hambre. Te jaló, hombre. Como yo digo, ¿sabes? Cuando se desmayó la Mariela. Le jaló aire, digo yo, y Boris lo repite. Sí. Sí. Ay, Dios mío. ¿Se mira bien así sin la Sí, se mira bien. Vale. Bueno, al menos amigos. saber dónde estás tú. No, qué pura mierda. Ay, Mariela. Se me salió la boca. Ese día también me trataste delante de tu papá.
Se me salió ese día cuando estamos limpiando el pescado. Creo yo que sale bien feo, así quema. ¿Va que sí? A mí me empalagó. Te empalagó. Palagó. O sea que estás arrutando eso o no? No, ganas de... Cara de... Para ser claro, de vomitar. Ah. A la gran. Ay, Dios, pobrecito. Ay, no. Pues sí, amigos, aquí estamos. Y vean qué bonito está ¿cómo se llama eso? El cielo con las estrellas. Sí, voy a. No te digo que mi mamá me agarró. A ver. De los tres.